pak ke muka aku. Baik hotel perah ke sang ke make, ke ke lagi sang. Ana sadar ni lo murung drone nyamban ka kocar kacir ka dinang roce. Ha? Ino yang dibangga-banggakan barokon juk ba ulama. Perat ulama dah terkena juk. Ba ulama dah ino terkena juk. Ulama yang sahih difitnah. Ulama asli yang darah Aceh difitnah, dituduh dipegang sesat. Juk tu babak gelepak tegam du man. Ba perte pengikut-pengikut ba pusat kana. Ya perte ulama-ulama pusat jamun natam dengar ulama sejarah pusat. Natam dengar makaji ni du baca sejarah. Yang ulama pusat didirikan tahun sekurumlah leh sekurung. Ino ka beralih ka ditukanan pusat hanale ka tedang ke huda. Yang kenyan antek-antek nyang du man. Sarung-sarung jaro kaki penjajah. Awak pelikut agama ya. Awak pesesat umat Islam ya. Yang pusat ka diperalih ke huda ino. Yang kan pertai-pertai lepak degam MPU saya nyang du man. MPU nu mui. Pertai pajau harum du. Pertai pajau bangke bui du. Awak pajau harum. Nyanu hana guna nang roceh. Mui hana guna di nang roceh. Hipak lembaga gede. MPU tet kentu-kentu apabila perleh. Hana kegunaan awak nyan mamadum. Yang hanya untuk tayak pabeh peng nanggro. Hana guna nunggu doa. Weha, tipak weha yo lek mai gede. Pu weha pukoi mai. Ha? Konser rata sago dilok semua dum ipuka kelab. Hana so cegah dengku mutuah mafia inomen di nang roceh. Mafia, mamadum mafia. Awak weha nyan ci antek ti awaknya na. Biang kecoa si Satpol PP menansinya bui segocit. Babak tempat-tempat yang lagi diskotik dum. Ha? Babak kafe yang pegat-pegat karaoke dum. Hana manusia yang cegah. Penenas kolom dijak ino awak weha. Awai telepon. Awai dibi berita info. Hanya untuk kamu tu. Untuk tup lezat. Yang kemudian cara ino. Yang cara ka dipelaku di Nanggro Aceh. Baik pakai kiban. Hai no kemudian tengku no babak kedai kopi no jak mendakwah no cin cuba bayangkan Umar sedram tuan lu kemah kepada urun-urun no mandung nyoka mugrib nang roce kan. Jadi lu kemah sedralun yang mubahagia lu kemah. Bah. Ya nyoka mugrib pi jadi loan off le sementara waktu untuk tersambung lom klei bekna halangan tapu. Konjit menan tengku doh. Ha? Bukajit nyumnan sedara lu menangkap puji nanggap pengobu ya saya bui menangkap puji nanggap lu hana masalah nanggap hibli pijit limong nasi hana masalah lu berangkat sojit nanggap tapi ada berangkat puji lu nanggap tapi haba siagamnya mutlak kah kanya leh hana menggeser kanya leh mandum nyata yang abusi pesampo selamanya kanya dari tahun 2017 kulawan sehingga tahun 2020 put gahlam menggeser makanya abusinya urang. Hai, abusinya na prinsip urung. Bah, punya dipegah dengku. Hana le mau ke be. Ilung hana ku pikut kelompok tu bab. Hana ku turuti lon, hana ku ikuti kelompok. Kejit nyamunan sedralun, urung dor main pap lemo bae gaduh plale dron ba left. Kajit jak gede. Oh, semajit gede. Bae gaduh pegau bangai dum ba left. Katuha pinaci yang pegau bangai ci mentong. Itengku pinaci yang pegau bangai dum ba left. Pulai gelar du. Pulai viral tu. Pulai bujuk ke seleb ke? Mereka ka seleb dungka ino ba media sosial baru kamu saboh kan adu. Ino kaya pelumah do tampil do. Alah gelepak juga muka je menan bo terima kasih Assalamualaikum. Oi. Oi, lebe. Lu